nouvèl emision ebdomadèr avek Estelle. Mo espere zot korek, mo espere zot inn pare pou pas enn bon moman avek mwa. On ira faire une incursion un peu spéciale dans la maison de vos stars mauriciennes préférées chaque semaine. E zordi nou pe al kot Mister Love. Suivez-moi. Ludovic? Mister Love? Hey, wey, Estelle, ki pe dir? Korek? Donn mwa 2 minit ar twa pou fini organiz mwa, mo reponn a tou to bann kestion. A toutswit. Ale, korek. Ale, nou rezwenn. Mersi Ludovic ki to pe akeyir nou zordi kot twa. Sa fer mwa mari plezir, to mo premie invite. E mo sir sa pou fer mari plezir to bann fan osi dekouver inpe to lintimite. E zordi nou la pou poz twa enn de kestion, me osi pou dekouver Mister Love, kot sa li reste, ki li fer toulezour, ala li la, nou pare pou tou. Yes. La mwa mo ready. Aster mo pare pou mo reponn a tou to bann kestion, Estelle. Mo swet zot tou la bienvenue dans mon humble demeure. Let's go! Alor, pou bann seki pa konn Mister Love, Mister Love, se sa. To finn donn mwa lespwar, lespwar, la, la, la. Nou de sa pou kontigne, to finn donn mwa lespwar. Ou ankor sa. Alor, mwa, mo pe anvi kone si toutfwa sa nom Mister Love la, ki nou tou kone aster, si li pa ti lib, ok, kouma to ti pou apele, ki lot nom de scène to ti pou swazir? Mwa, mo ti pou gard mo nom mem, mo prenom. Ludo, mo ti pou apel mwa Ludo, ou Ludovic. Dayer, Mister Love, se pa mwa ki swazir nom la, se bann fans, bann oditer lor radio ki batiz mwa sa nom la, an fonksion de mo bann morso, an fonksion de bann text ki mo abitie ekrir. Me se pou sa ki mo adopte le nom, parski pli fasil idantifie mwa par rapor o piblik. Me vwala, mo panse si pa ti apel Mister Love, mo ti pou apel Ludo. Alor, nou kone ki to enn artis a par antier, e nou pe anvi kone zisteman ki to resanti par rapor a sa deziem konfinnman la, e gagn inpe to lavi par rapor a lasitiasion. Enn tre zoli kestion, me vwala, li an de faz. Right? Antan ki artis, mwa, mo ena zisteman, par abitid, e par rapor ek mo travay, pa tro gagn letan fer bann zafer an fami, toultan pe travay, e toultan pri dan bann levennman, gos, drwat, et cetera. Me pandan le konfinnman, li permet nou zisteman retrouv nou inpe an fami, sirtou pas letan avek nou zanfan e partaz bann moman vreman tre, tre inportan. Fer bann ti ze, fer bann ti pla, lakwizinn, et cetera. Aprann bann zafer e mem zisteman fer bann travay, mem renov lamezon enn tipe, retous inpe bann lezot zafer. Me apre, ena lot laspe osi, antan ki artis, nou abitie zisteman et sir senn, bann prestasion, bann levennman, kot la, li vinn ladifikilte, parski se sa nou gagn-pin, se sa nou sours de reveni. E dan bann letan parey, li tre, tre difisil, parski, vwala, pena travay, nanye pa bouze. E li vreman enn sitiasion pa fasil, me vwala, nou esey fer labalans de soz. Alor, Ludovic, bann dimoun ankor kwinse dan lakaz, ena bann dimoun koumans sorti. Eski to kapav dir nou trwa zafer ki twa to kontan fer kan to dan lakaz? Par exanp, mwa, mo tas a lamezon, se, setadir fer lavesel, met enn tipe lord inpe partou, partou. Me lavesel, wey, enn ti plezir kanmem fer li toulezour. Apre, mo ena osi bann ti moman an fami, kot nou fer bann ti ze de sosiete, nou kas enn tipe, nou rogard latele ansam, enn ti fim, enn bann ti partaz. E biensir, lamizik. Donk, kan nou kas enn ti poz, kase ranze, touzour pe trafike de tou e de rien, zis pou, kouma dir, vwala, nou pa les fre, kouma nou dir, nou gard linspirasion la, lamotivasion pou nou pa perdi enn tipe nou bann tras, kouma nou dir. Eski to gagn letan ekrir bann nouvo lamizik, bann nouvo text kan to kot twa? Wi e non. Right, e kouma zot kone an se moman, mo an plin preparasion de mo prosin album. Dayer, ki ti bizin fini sorti, me malerezman, avek le konfinnman, tou inn repouse. Me vwala, nou touzour pe travay, nou touzour pe kase ranze, pe met an plas, sirtou pou, vwala, nou realiz enn zoli proze pou fer plezir a tou piblik e tou bann dimoun ki swiv mwa. E donk vwala, nou sey trouv lokazion dan sa tan de konfinnman la pou zisteman aport bann ti travay an plis ki bizin an se ki konsern lalbom. Alor, Mister Love, lane dernie, nou bien trouve to ti pe fer gato, tousala, diran konfinnman. Nou bien anvi chek enn kout ki bon manze ena pou manze zordi kot twa. Eski nou kapav chek enn kout dan to karay la, ki pe kwi? Dan mo lakwizinn, ansam avek mo ti lady. Salut, salut. Alor, kouma zot trouve la, dan karay, nou ena enn ti sote o ton, right, avek, biensir, so bann ti agram bagram, bann ti zwayon, pomdamour, piman, e akonpagnman, enn ti grin sek. Donk, se enn ti pla kreol, kouma nou dir, enn ti pla bien morisien, bien tipik, kouma nou kontan. Yes. Ayla, sa se nou pla di zour. Apre tanto, enn lot ti zafer. Taler nou pas dan lakwizinn ankor pou nou fer enn ti deser, enn ti gato. Ki nou ena azordi? Pouding? Pouding dipin azordi. Pouding dipin. Yes, I. Alor, to sorti ek enn siper madam ki apel Emily Bollock, ki est une des plus jolies filles de l'île. E nou pe anvi kone zisteman, be, eski to ena enn tips pou donn nou pou gard laflam diran se konfinnman la? Enn ti tips pou bann koup. Ouais. Ouais, zot trouve. Ouais, zisteman, sa se mo latet fer mal, sa, mo latet fer mal. Ma fam, Emily, ouais, se vre, e mo tre, tre fier, tre, tre fier d'el par rapor a seki li fer, par rapor a seki li ete. E se vre, lavi n'est pas rose, kouma dir, ena de o, de ba, kom dan tou le koup. Me selman, bon, vwala, seki tre inportan, se nou asize sak fwa, nou sey trouv bann solision e diskite e rikol bann morso kot bizin, e sirtou le dialog, la kominikasion, tre, tre inportan. E avek notre fille, sa osi, li zwe enn gran rol kot se sa ki amenn enpe plis, kouma dir, lakorite e plin de bel soz osi ki nou partaze. Malgre bann difikilte de lavi, me se koumsa. Me Emily, se enn dimoun extraordiner e mo tre fier ki mo ena li akote mwa. Kouma dir, li enn manzer lavi. Me selman, vwala, se koumsa. Apre, ki tips ki nou kapav done osi a bann lezot koup, be, tre, tre sinp, hein. Donk, kan madam koze, bizin ekoute. Kan madam dir kiksoz, ou bizin dir wi, right? E kan madam fotif, be, se twa ki bizin eskiz twa, ok? Pena lot solision. Non, je plaisante, bien sûr, hein. Me vwala, tou sinpleman, sirtou dan bann tan de konfinnman, parey la, se trouv bann zafer pou kapav fer ansam, e bann kiksoz ki nou pa abitie fer, ou, vwala, partaz maximum letan ki zot kapav ansam, esey aprann konn zot kamarad plis ankor, e sirtou, seki Emily ek mwa nou fer tre, tre souvan, se priye. Nou priye boukou e nou ena toultan Bondie an premie dan nou lavi. Donk, vwala, se sa osi ki ed nou enormeman pou nou resi avanse. Alor, nou kone ki to enn papa osi, to ena enn zoli tifi ki apel Emaya. E eski to kapav dir nou zisteman, eski li fasil okip enn zanfan diran konfinnman, bann kour ki lakaz? Eski to ena enn tips osi pou bann paran zordi? Alor, antan ki papa, se vre ki se pa evidan, hein, parski nou pa abitie pas sa kantite letan la avek nou zanfan an tan normal. Me dan le konfinnman, se bann zanfan e nou bizin akord zot letan osi. E sirtou mo tifi, e an se moman, li ena osi so homeschooling ki nou fer, e so bann aktivite. Donk, laplipar ditan, nou pe travay avek li, e so bann aktivite. E osi, nou fer bann lezot, vwala, bann lezot kiksoz, tel ki bann ze de sosiete, e nou badine, nou dans danse, sante, et cetera. Bon, nou trouv letan zisteman pou pas avek li. E mwa, mo konsey tou bann paran, zisteman, profit sa moman la, parski bann zanfan zot grandi telman vit, kot apre, pli tar, nou pa pou resi regagn sa bann letan la. Donk, li tre, tre inportan ki nou ena sa bann moman la avek nou zanfan. E donk, profite o gran maximum. Partaz bann moman, fer bann ti ze, fer bann ti zafer, petet banal, ki pa gran soz, me selman ki pou fer plezir zot zanfan. Se sa le pli inportan, se met enn sourir lor so vizaz. Alor, Mister Love, eski to ena enn mesaz pou tou bann Morisien ki kontan twa, ki swiv twa, e mem bann Morisien ki deor? Enn mesaz ki mo ena pou tou bann Morisien e tou bann diaspora, se soyez fiers de seki zot ete. E sirtou, nou bizin fier ki nou bann Morisien, nou ena plizier kiltir, nou ena plizier relizion, ki samem fer bote nou ti zil. Donk, ki nou res touzour solider, touzour dan lakomite, montre ki, vwala, nou ti zil, li vreman enn ti pei paradiziak, kouma nou dir. E sinon, an se tan de konfinnman, soyez prudents e, vwala, take care. E parski viris la danzere, kouma nou dir. E, vwala, stay safe, res kot zot, pa sorti brit. E bann dimoun ki travay, bon kouraz. E bann dimoun ki dan lakaz, be, bon kouraz zot osi. E pas bann bon moman, me sirtou pa bliye priye, met tou dan lame Bondie, parski se limem ki diriz tou, se limem ki kontrol partou. Alor, Mister Love, nou'nn bien koze, ti mari serye, et cetera. Me la, nou pe anvi tann to lavwa. Ki to panse si nou fini sa ti interview la avek enn ti morso a capella? Zis pou nou, zis pou nou. Yes, nou terminn sa ti video la, biensir, avek enn ti morso, pourkwa pa. Right. Me wi, wa pe rann mwa fou, parski lamour finn anvayir partou. Napena minit, napena segonn, zis ou vizaz ki res touzour dan mo panse. Me wi, wa pe rann mwa fou, parski lamour finn anvayir partou. Napena minit, napena segonn, zis ou vizaz ki res touzour dan mo panse. Vwala, mersi boukou Estelle, mersi boukou tout lekip. Gro bizou. Bye bye. Mister Love, mersi to'nn akeyir nou kot twa zordi. Sa inn mari tous mwa, inn fer mwa bien plezir dekouver inpe to kotidien e gagn inpe to resanti. Ti enn mari zoli interview. Mersi boukou pou sa zoli partaz la. Mo sir to bann fan pou mari kontan. Les amis, on se retrouve la semaine prochaine pour une nouvelle incursion dans la maison d'une autre star.